amang pargual pargonsi, ala naung ro ma angka ianakhonta laho manortor di arian on, i ma sikola minggu dohot guru ni sikola minggu. Baen hamu ma jolo amang gondang panomunomuon i. Panitia dohot parhalado bersiap ma manomunomu tortor di sikola minggu. Masuk ma dewan-dewan. dohot tano on. Baen damang ma gondang na i. Baen damang. Buka hami pe dompet. Gabe jala horas. Gondang liat-liat. Gondang liat-liat. Ro ma hita. Ro ma hita. Mangolop-olopi angka ianakhonta. Ro ma hita, Pertamina. Horas ma jala gabe. Horas tondi madingin, tur tondi matogu. Mauliate ma tutu di hamu natuatua nami na mangumpati hami di bagasan sadari on. Nuaeng, amang pargor pargonsi, parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Baen damang ma gondang hasahaton i, sai sahat ma tutu na uli, sahat ma na denggan. Saut ma dibangun perpustakaan di sikola minggu i, ditumpak asi ni roha ni Tuhanta. Baen damang ma hasahatanna i. Pengumuman untuk anak-anak sekolah minggu.